Республика кунӗн илемӗ Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль 30-мӗш хут иртрӗ. Унта кӑҫал 10 регионти пултарулӑх ушкӑнӗсем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Енре пурӑнакансене уяв ячӗпе 200 ытла артист саламларӗ. Чӑвашсем, тутарсем, вырӑссем, удмуртсем тата ыттисем пурте пӗр туслӑ ушкӑн пулса юрларӗҫ, ташларӗҫ. 30 ҫул хушшинче Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестивале 30 регионти 10 000 ытла артист хутшӑннӑ. Сӑмах май, 3 теҫетке ҫул каялла ҫак уяв Атӑлҫи ҫӑлкуҫӗсем ятран пуҫланнӑ. Унта пӗрремӗш хут 3 коллектив кӑна хутшӑннӑ. Халӗ вӑл мӗнпур Раҫҫейри пултарулӑх ушкӑнӗсене пӗрлештерет. Кӑҫалхи уява пуҫтарӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев саламларӗ. Шупашкарта пурӑнакансем, Чӑваш Республикинче пурӑнакан халӑхсем, паллах, паянхи кун паян пирӗн патне килсе ҫитнӗ хӑнасем. Сире пурне те чунтан-чӗререн паянхи уявпа саламласа, ырлӑх-сывлӑх сунса малалла та питӗ пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх хастаррӑн утма сӗнетӗп. Айдар Исхаков Пушкӑрт Республикинчен Аманат ушкӑнпа Чӑваш Ене пӗрремӗш хут килнӗ. Ӑна пирӗн патра питӗ килӗшнӗ. Икӗ кунта тӗп хулапа самай паллашма ӗлкӗртӗмӗр, тет вӑл. 4 ҫул каялла йӗркеленнӗ ушкӑн фестивальте пушкӑрт халӑх юррисемпе ташшисемпе паллаштарчӗ. Уйрӑмах ҫамрӑклӑх ташшипе палӑрчӗҫ. Хӑйсен кӗҫҫерен ҫӗленӗ кӗписемпе тата тилӗ тирӗнчен ӑсталанӑ калпакисемпе пурне те тӗлӗнтерчӗҫ. Чӗмпӗр хулинчи «Волгари» ансамбль 31 ҫул ӗнтӗ пултарулӑхне аталантарать. Ҫак фестивале вӗсем тахҫанах хутшӑнаҫҫӗ. Паллах, вырӑс халӑх юррисемпе пурин кӑмӑлне те ҫӗклеме пултарчӗҫ. Удмурт Республикинчи Алнаши ялӗнчен Дорвыжи ансамбль те фестивальте пӗрремӗш хут. Хӑйсене мӗнлерех кӗтсе илнипе те, пирӗн республикӑн тӗп хула илемӗпе те кӑмӑллӑ вӗсем. Комсомольски районӗнчи Каҫал халӑх фольклор ансамблӗ республикӑри чи сумлӑ фестивале 22-мӗш хут хутшӑнать. Кӑҫал куракансем умне купӑсҫӑсен ушкӑнӗ тухрӗ. Мӗншӗн ҫак фестиваль мана килӗшет? Мӗншӗн тесе халӗ самана пирӗн ҫакӑн пек тӗк самана мар, тӗк тӑмас самана. Ҫав ҫак фестивале ирттерни миҫе регионтан килсе ҫитнӗ халӑхсене пӗрлештерет. Эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн хамӑрӑн Чӑваш культура министерствине, хамӑрӑн Раҫҫей правительствине ҫакӑн пек фестиваль ирттерсе пире урӑх халӑхсемпе, кунта миҫе тӗрлӗ халӑх килсе тулнӑ, пуринпе те пӗрлештернӗшӗн. Малалла та ҫакӑн пек фестивальсем ирттермелле пултӑрччӗ. Самана пирӗн лайӑхланасса кӗтетпӗр. Эпир ҫакӑн пек фестивальте пӗр чӑмӑра чӑмӑртанатпӑр. Пирӗн Раҫҫейран вӑйлӑ ҫӗршыв та пулмасть. Уяв ансамбльте хӑнасемпе пӗрле пулчӗ. Вӗсем йӑлана кӗнӗ йӗркепе чӑваш халӑх юррисене шӑрантарчӗҫ. Пирӗн ҫак фестиваль вӑл питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе каласшӑн. Мӗншӗн тесен вӑл пирӗн мӗнпур халӑха пӗрлештерсе тӑрать, мӗнпур юрӑ-ташӑсене пӗрлештерсе тӑрать. Вӑл вӗт-ха ҫак ытларах ӗнтӗ ҫак фольклор ушкӑнӗсем килес. Питӗ пирӗншӗн вӑл питӗ-питӗ паллӑ япала. Пӗр-пӗринчен вӗренетпӗр тата вӗсем те пирӗнчен вӗренеҫҫӗ пулӗ тесе шутлатпӑр эпир-ха вӗт-ха. Мӗншӗн тесессӗн кашни халӑх хӑйӗн пултарулӑхӗпе илемлӗ, юрри-ташшипе илемлӗ. Куракансем сцена ҫинче пулса иртнине сӑнанӑ май 10 ытла халӑх культурипе паллашрӗҫ. Иван Миронов хӑйӗн мӑшӑрӗпе Питӗртен ятарласа Республика кунне паллӑ тума килнӗ. Уйрӑлмалла мар ӗнтӗ, кунта пур коллективсем питӗ вӑйлӑ. Хитре юрлаҫ, хитре ташлаҫ, сассисем хитре, костюмӗсем хитре тата. Пурте килӗшӗҫ. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем фестиваль 2 кун пычӗ. Хӗрлӗ тӳремри шавлӑ гала-концертпа вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.